Buona sera Signorina buona sera Mi chiamo tu sei good night Tu non è? Non ti portare la casa con queste fiamme che bionde Tu non sono problemi E' altro? Sono in te locali Mene papa dice che i ragazzi come giù non è vero Oye Noi facciamo fuori stiri I gente pare che a un te vedano Quando su sbruppar questo uno Allora sì che a me viene Amore Guarda che il mio dottor lascia Non fu fallare Non senti che voglio donarti Per sempre il mio cuore Manuela Manuela Papa! Ti voglio più presto sposar Oye Gij wilt iets Grazie No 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 No